Hello? Man. Is this police station? Hey. I've been robbed right now in 10 minutes. I don't know what I can do now. I just need your help now. Come over, don't take time. I've been robbed. Big TV off screen, remote, couch, table, also socks. Hello. Ngaba le police station. Ewe. Andiso man apha eMakhaza. Ebenze report ingxaki andiva sis. Indlu yami sandorojwa man. Xa ndisuke emsebenzini nama ndazi. Kodwa nantsi ke umyeni wami uthi unayo ebeke wayibona le nto enzekayo. Ndimnike ifowuni abalise. Okay ke sis. Baby ina. Bayithatha mntaneni. Asithulwini.